Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam, salam Marjika. Selamat malam saudara-saudaraku dimanapun kalian berada. Untuk kesempatan malam hari ini kita sedang berkumpul-kumpul dan mau terapi asap rempah. Nanti kita terapi langsung 2 orang. Ini satu Pak RT, Pak Ali, yang kedua R. Sudarno Romo. Oke, ini keluhan yang Pak RT ini ada kelenjar, ini batuk ngiklik, ngiklik ya Mbah ya, ngiklik dan ngoklok. Nah, yang ngucruk belum? Oke, langsung saja. Kenapa? Oh, yang mau ke kamar mandi dulu, mau ngecur dulu. Oke, monggo. Mana? Ampun ya, ampun. Jumlah nanti enggak? Iya. Ada stop pol, stop jeru. Ada sih. Yang kiri ditutup begini. Sudah. Ini. Stop, ampun disebut. Ditelan. Jadi nggak dapat lagi. Kalau keluar ambil sudah. Saya pakai pour joli, ambil kiri. Langsung japling. Sudah Pak. Buka rin itu apa yang kiri nanti. Relax, relax. Ambil tekan. Terus makan ni. Betul langsung. Yang kiri yang kiri Pak, berbahasa. Pol, step. Ya. Dari waktu tarik atas dalam dibuang misalnya stabil wah cepat bos cepat. Bismillah. Yes. Saya ampun pakai udah. Relax, relax. Sudah. Sama mulai ya. Batin langsung. Enggak apa-apa. Kali tinggal. Jadi akan metu. Nggih, tidak.
coklat sih. Jadi memperlambat ini. Pakai lagi udah. Sudah ini. Olin. Sudah seru. Sudah seru. Aduh. Gara-gara pakai. Duduk sih. Sudah seru. Tuh, sudah. Kanan Pak. Duduk sih, istirahat. Sudah seru. Sudah seru. Garis paling ini bagian mulut. Karena mulutnya itu besar. Kecil. Pelan ini selesai tuh. Sudah seru. Aku. Telan Pak. Sudah seru. Sudah seru. Sudah seru. Barang di klub, Mbak. Nyata Pak, ditutupi nyata Pak. Nyata lah Pak. Iya Mbak. Hatching. Yang Sudarno kebanyakan es muter. Aduh. Akhirnya muter-muter. Landiri muter-muter. Lendiri. Enggak apa-apa. Kalau ngomong ke bos, jodoh meneng. Nah. Udah nih. Ayo Mbak, keluarkan ke sini. Es Disedot pol Pak.